United, sigaw ng bawat isa. Iisa ang pangarap, progresibong kinabukasan. La Union, United. Kablaaw iti panagkaykaysa. Adtuyan dagiti napapatag adamdamag para iti La Union nagkaysa news break. Probinsya iti La Union ay pasidong iti state of calamity gapo iti epekto dagiti naglabas a bagyo ken habagat. Indeklaran ti probinsyal a gobyerno ti La Union ti state of calamity iti probinsya gapo iti perdisyon ngem gubway iti bagyong Emong ken bagyong Dante a pinipigsa iti habagat. Daytoy katbaba iti bilag iti sangguniang panlalawigan resolution number 14104-2025. Nang itunda ti kalamidad iti panaglayos ken pan nakatumba dagiti adu akay kayo ken poste ti kuryente arason ti pan nakaapektar itintero a komunidad. Dagos met arinikos ti Governor Mario Eduardo Ortega ti probinsya tapno kitaan ti sitwasyon dagiti epektado a residente ken kitaan ti epekto ti bagyo. Nang ipaaymet daytoy iti tulong kadua ti Department of Social Welfare and Development Region 1 ken dagiti dadumapay as stakeholders ken partners. Base tinaysayangkat nga initial rapid damage assessment and needs analysis, dumanon iti nasurok 30,000 a pamilya, wenno nasurok sa nga gasut aribo nga individual ti apektado iti kalamidad. Nasurok 3 gasut met a pagtaengan ti dinadaal iti bagyo. Dumanon itan ti nasurok 60 milyon na pesos ti perdisyon iti agrikultura, ken nasurok sa nga gasut milyon na pesos apan nakadadaal karagit infrastruktura. Iti matbiang iti livestock, dumanon ng tinasurok 8,000 a pesos tinailista a perdisyon. Agtultuloy dagiti may saysayangkat a clearing operation ken pan nakaurnos dagiti linya iti kuryente tapno dagos daytoy a may subli iti kabiitan a panawen. Inpasigurado met ni Governor Mario Ortega ti tulong ken suporta para kadagiti ili a nakaro an apektaran iti bagyo. Babaan ti panakaydeklara ti state of calamity, mapapaspas ti panagirwar iti lokal gobyerno iti calamity funds a maaramat para iti panagbangon iti probinsya. Iti sabali pay adamag probinsyal a gobyerno nang ipaay iti relief packs para kadagiti apektado a pamilya. Idoluan ni Governor Mario Eduardo Ortega katinulong ti Department of Social Welfare and Development Office Region 1 ken dagiti mayor ti panang ipaay iti nasurok 9,000 a family food packs kadagiti naduma-duma nga ili iti probinsya. Naduma-duma a government ken non-government organizations met tinang ipaay ti tulong ken suporta para iti probinsya. Personal nga inawat ni Gov Mario ti relief assistance manipod iti PAGCOR. Pakaibilangan dayto iti 1,500 a food ken non-food packs. Nang ipaaymet ti Office of the Civil Defense ti hygiene kits. Idi Domingo, personal a binisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kadua ni Governor Mario dagiti evacuees ijay Barangay Poro ken Ilocanos Norte iti syudad ti San Fernando tapno mangipaay iti family food packs. Kadwada a bimisita ni DSWD Region 1 Director Marie Angela Gopalan ken DOH Region 1 Director Paula Paz Sidjonco. Agtultuloy ti panagbisita ken koordinasyon iti gobernador kadagiti ili diti probinsya tapno dagos a may paay dagiti kasapulan na tulong ken suporta dagiti apektado a residente. May mga relief goods na nadala sa mga evacuation centers. So, I'm very thankful sa move ng ating gobernador, yung agkay-kay sa La Union, na doon na talaga very prepared tayo sa pagdating ng kalamidad. Napintas na detikat ko ang multi-agency nga trabaho. So, maahan tayo tayo binabayaan mo nga may candidate nga may patayo mo may tayo dito. Kakailian mi dito yung ili nga bakit. Maudi kadagiti damdamag nabnabiyag a La Union nagkaysa na iparangarang itinapasaran nga epekto iti bagyo. Nagtaleneed ti La Union nagkaysa kadagiti puspuso dagiti taga La Union kalpasan itinapasaran nga epekto ti bagyong Emong ditoy probinsya. Naipakita ti espiritu ti La Union nagkaysa iti panagtitinulong dagiti residente, barangay, lokal a gobyerno, rescuers ken dagiti naduma-dumang ahensya iti gobyerno. Iti panakaysayangkat iti road clearing operations, rescue ken relief efforts ken ti panangipaay iti tulong ken malasakit dagiti kakailian iti tunggal maysa. Nang ipabulot ti generator ken nangilukat met ti free charging station dagiti daduma kailian, kastamet dagiti establishmento, ken dagiti munisipyo tapno matulungan dagiti residente nga awanan paylaeng ti kuryente. Dagiti mataduma ket nangipaay ti libre a mainom a danom. Nagpanawagan matitulong dagiti daduma a grupo tapno makaurur ti donasyon ken tulong para kadagiti apektado iti bagyo. Daytoy ti pudno a espiritu ti La Union nagkaysa mangpaneknek iti timpuyog ken tinulong iti tenga iti didigra.
LU na